A ver cómo nos va. Sapo de otro pozo presenta Los cuentos de mi viejo. Cástulo Guerra por Cástulo Guerra. Tajadas de naranja. 12 cuentos y 2 poemas de una salta de antes. Producción Cristi Risca. Asesoría Clarity Guerra. Montaje y sonido Ian Guerra. Y a ver cómo lo contamos. Como el camino. Venir al mundo. Como por un portal maravilloso. Reconocer la luz. Sin saber explicarlo, gatear tus días por el caminito de tu cuna. Detenerte de rato en rato, con tus manitas aferradas a la baranda, para advertir a los demás que existes y lloras. Tu sonajero de plástico llamando siempre. Vives con la exigencia de recibir cariño y la atención de quienes te rodean. Y cómo te gustan las complacencias. Los paseos cortos te llenan el rostro de alegría. Los largos te duermen. Entonces los paisajes pasan sin verte y te pierdes de conocer cuánto nuevo mundo. Sin embargo, igualmente duermes un sueño profundo con la confianza de que quien empuja tu cochecito es quien te abrió la entrada a la vida. Poco a poco aprendes a distinguir a esos dos seres maravillosos que siembran amor a tu alrededor. Tus padres. Primero aprendes a distinguirlos. Luego a nombrarlos y hasta les regalas sonrisas. Tus primeras sonrisas al mundo. Debajo de tus manitas vas sintiendo el piso templado de las habitaciones, el mosaico fresco del zaguán por donde escapas hacia la vereda sin ser visto. Allí te encuentras muchas veces recostado tu cuerpecito junto a la pared. Allí es donde jugueteas con tus dedos diminutos. A veces también te llenas la boca de tierra o hasta te comen los granos de mijo que tu padre les deja a los gorriones que siempre merodean confiados la puerta de aquel zaguán. ¿Cuántas otras veces te buscan y no te pueden encontrar? Te buscan desesperadamente hasta que aprenden que amas ir a la casa vecina, donde te reciben como uno más de la familia. Hasta allí llegas, gateando. Conoces el camino y avanzas afanosamente, hasta con una sonrisa y un gemido, sabiendo que debes alcanzar destino antes que te descubran. Como también sabes que al llegar al zaguán de los vecinos, avisados por los ladridos del pequeño ratonero, ya sale doña Nina, la nona, y don Vittorio, el nono, ambos de Calabria, él dando de palmadas, riendo y cantando canciones de su tierra mediterránea, mientras ella te alza en sus brazos en alto, plenos de amor. Un día cualquiera comienzas a dar tus primeros pasos y la luz de la aurora acaricia tu frente pequeña. Dando tumbos vuelves a incorporarte, aún con lágrimas en los ojos. Aprendes a caminar. Comprendes que puedes erguirte. Y hasta experimentas formas de hacerlo. Arriba y abajo, una y otra vez. Y en los ojos se te nota el aire a triunfo. Miras alrededor buscando aprobación y de pronto papá y mamá irrumpen en aplausos. Y qué placer inmenso sientes. En tu boca abierta ensaya carcajadas tu profunda alegría. Con los días vas madurando y con ellos asumiendo responsabilidades. Primero caminas hasta el almacén para hacer algún mandado y de paso
te compras un caramelo. Después te adentras en el trajín natural de tu existencia y el tiempo mismo te sienta en el banco de la escuela. Te miras absorto en el vidrio de la puerta del grado. Descubres tu guardapolvo. Tus conocimientos aumentan. El guardapolvo te va quedando chico. Tu mundo agranda y con él crecen en número quienes te rodean, la familia, los amigos y aquellos que no lo son. La vida se torna más compleja. Descubres que hay quienes te dan un abrazo cálido, pero también desenmascaras al egoísta y al hipócrita. La búsqueda de la verdad se torna rutina y un día hasta te descubres argumentando sobre la dignidad del hombre o la grandeza de los pueblos. Curiosamente, cada vez que surgen dudas, miedos, encrucijadas, retornas en pensamiento a aquellos días en que gateabas y te hacían vivas, cuando te cantaban o te hacían mimos. Todo aquello que estuvo colmado de calor aparece como indicador de resguardo, de protección, de luz guiadora, como una balsa que sobrevive a la impiedad del océano. Buscas sosiego mientras recuestas tus sueños en aquel zaguán donde la tardecita te dejaba dormido, cerca de los gorriones que tu padre alimentaba. Ya de frente a la vida, cuando has entendido que después de la luz seguramente aparecen las sombras, aprendes que es bueno apreciar la alegría, mas sin desatender las penas. Cuando ya maduro sabes del tiempo y la distancia, descubres que junto a ti han envejecido los que te enseñaron a dar tus primeros pasos. Es entonces cuando adviertes que ellos siempre estuvieron allí, esperándote, tal vez como si fueras todavía un niño. Y un día también te vuelves a buscarlos, solo para recordar que el sillón y la hamaca están ahora vacíos. Como recorriendo la vida abres la puerta de aquella habitación olvidada de la casa y encuentras que ellos habían guardado de forma impecable tu cuna. Repasas tu vida en un ir y venir de imágenes y recuerdos. Habías recibido tanto amor desde niño y no te habías dado cuenta. ¿Cuánto darías por sentarte junto a quienes te mimaron tanto y decirles cuánto los admiras, cuánta gratitud guardas por lo que hicieron por ti hasta el último día de sus vidas? De pronto, un golpe seco te vuelve al presente. Corres, todavía confundido por el tiempo y las memorias. Abres la puerta de la habitación más pequeña de la casa y levantas sigilosamente la mamadera que tu niño, al quedarse dormido, dejó caer al piso junto a su cuna. Tu mirada se pierde en el horizonte de la tarde. Desde el viejo zaguán, un suspiro marca para ti un punto de partida. ¿Pero hacia dónde? Eres una vida enraizada en tantas otras. Y eres como el camino, que se alarga hasta que se pierde. De pronto giras y descubres que
ese camino está de vuelta detrás de ti como tocándote el hombro y que retornó para emprender una nueva partida. Hacia atrás tu huella se remonta hasta el momento de ver la luz. ¿Hay algo más allá de ese portal? Hacia adelante te sientes como un viajero de senderos. ¿Hasta dónde llegará este destino? ¿Hay acaso algo más allá de tu umbral final? ¡Qué privilegio! Poder pararte a la vera de este camino, en este instante, y mirar hacia donde se pierde tu rumbo, atrás, adelante, por ahora. Esta vera de este camino es todo lo que tienes. Y se parece a lo eterno,